Элвис Пресли хилла. ДӀаяла, ца лаьа суна. Карантин ю ма боху. КӀентий, хӀокху ас боккха битта аьлла шуна. Со шайна ца войзу аллаш, войзу хӀу, цо, та, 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 та. Шух догӀанаш деш, аса догӀу тӀера молча веш, ткъа Деле воьхуш бара. АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетамца аса могуш-маьрша а ве, хӀара цӀахь а ву, хӀара вайца а ву. Асланбек хаза нехан санна чӀогӀа дика накъост ву, юьртахь, махкахь хилар, юьхь кӀам болуш, къонах а волуш, хаза оьшучун, гӀирачун, мискачун, маьждигна дан дезахь, кешнашка дан дезахь, новкъана дан дезахь, хаза сайгӀина гӀуллакх деш, хаза